Hello guys, give me my phone on top of the dining. Okay. Hello guys, good afternoon. Good afternoon. I cannot see any phone on top of this table. Really? Okay, see, it's even front of you. Hello guys, good afternoon. Power on. Bluetooth mode. Good afternoon. How are you? Bluetooth connected. How are you guys doing? Good afternoon, my people, my people, my people, my people. Hello, my people. Good afternoon, guys. Please share this video as you are joining. Share with love. Share with love. Share with love. Good afternoon, guys. How are you guys doing? The weather just dull. Light, sun be dey shine, see so. Just now, now the weather don dull. Hey, Germany, the Germany weather, eh? E dey summer. Small time, the weather will just bright. Small time, the weather will just. Coming back. Sun is there. I don't wanted to on the light, oh, but the sun just go away. The sun is back there. Look. I see. I saw it. Hello guys, please share the video for me. Put love and like, okay? If you are looking for me, So my lovely people, okay, I hear you. Please, guys, help me to share this video. Let's talk about Ekobetse. Let's talk about Ekobetse, the real original Ekobetse. Let's talk about the original Ekobetse. Una share the video for me, my lovely people. Mo talk about Ekobetse Audio Hotel. Mo na help me share the video. Mo talk about Ekobetse. So e dey pain you as dem dey call you Ekobete. Wey you dey carry me come outside, na so I fat o. Na so no name wey you never call me for this social media. Baby elephant, baby nene mi o, baby this o, see you Esther o, you fat o, Esther o, you be this o, Esther o. E don reach your turn now. You dey explain yourself. You dey talk say, na if person don born, na if person relax, na if person dey get all wetin e want, e come relax, na im dey make am dey fat. Okay, you no fit know that one before. Wey you dey laugh me, say na so I fat. My own fatness even better pass your own, because why? You no get nyash, you no get hip. You understand? Me, I get nyash. Your belle even big pass my own. But you come dey laugh me, say na so I fat o, na so I be o, na so I get big belle o. You come dey give me different different name. E don come to your turn now. You carry the belle come outside dey show am. If me wan show you my own belle, my own belle no big reach your own o, but you use me for this social media. You laugh me well well. You say, see my belle o, my belle too fat o. Hey, Ekpibo o, not knowing that say you dey hide your own ever since. You no come fit hide am again. God come expose you. You no fit. I no like am wey women go dey body shame woman. Wey you know say you wey you dey body shame woman, no be say you now say you na model. Your own even big pass my own. No be say you na model o, you no be model. But you tell yourself say you wan beat me enter house. You come dey body shame me. When e come reach your turn now, why you come dey explain? Ekobete Audio Hotel. Why you come dey explain, Ekobete? I'll play your audio for you, my people. Woman like you go dey body shame you. When she know say wetin she dey body shame you for, e dey her body. Wetin she dey body shame you for, e dey her own body. But she go dey body shame you. Dey tell you say, hey, see how you be o, see your belle o. Go dey give you different different name. She come dey hide her own o, my people. Muna see the people of this world, some of them, the way they take dey behave. E come dey hide the hole, dey use something dey tie am. No be one day she come lose guard. Social media, no try, no go there o. No try yourself o. This social media, you can't hide it forever. One day they go catch you. They go expose you finish, my people. One day they go catch you, they go expose you. You wey you still laugh person, they'll still laugh you back. How can a woman be body shaming woman? Now e don reach your turn, you dey cry, you dey explain, dey tell the whole world say na because of say you born. Okay, me no born. Me no born, wey you come dey body shame me? Me no born. Me, I dey ask you o. Me no born. If they even check out me and your belle, na your belle big pass my own. If they check me and your belle, your belle big pass my own, because see my own belle, see my own belle, see my own belle wey you take dey body shame me. Follow my body because na my body. You understand? Na the way my body be, na so wey be say my belle be. You don come out today now, they don give you woto woto, my people. But if your own na sickness, please go take care of it. But most time, Why you come dey body shame people? Why you come dey body shame people? Dey drink beer. E dey use something take dey hide the belle since then. E dey use something take dey hide the belle, my people. E dey use something take dey hide the belle, come dey body shame me. Make I snap my own, I dey come. Make I snap my own, make I show una my own. My own follow my belle. I dey come, my people. Anything wey she see, na she take dey body shame person, na she take dey laugh person. If e reach her own turn, if e reach her own turn, e go come dey explain. If e reach her own turn, she go come dey explain. Ew, as I take snap this picture today, I be wan show una my own. See my own. I be wan show una my own. Make I try snap am. I be wan show una my own. Na so she come dey body shame me o. Hey, no be small body shame me o. Hey, Esther, see your belle o. Esther, she come dey use girdle. She come dey use girdle. She come dey hide her own. She come dey body shame another women. Wey be say for me, I no dey live fake life. For me, I no dey live fake life o. For me, I no dey live fake life, my people. So I no fit dey hide my belle. I no fit dey hide my belle o. I no dey live fake life. You understand? So as my body be, na so I take dey carry am. Ekobete. Ekobete, you see, now they don catch you. You see? They don catch Ekobete o. They don catch Ekobete. Hey, oh, see this thing when I take do this thing, you just take my shirt. I no care. I no care. They don catch Ekobete o, Ekobete dey live fake life. Ekobete, why you come dey live fake life o? Why? Why you come dey live fake life, dey insult other people? Wey you know say your Ekobete dey there. You come dey laugh another person. Now, e don reach your turn. You don come dey explain. You don run come outside dey explain. The fear of social media. Your belle still big pass my own. Your belle is still big pass my own. Why you come dey body shame me, dey give me different, different name? They say, "I see that one just fat." You just see you now, you no get nyash. You no get nyash, you no get hip. You no get wetin woman dey get. Na only mouth na you dey. How to body shame other people na you sabi do. See your own belle now. See me from head to toe. Na so I just be. All my body follow me. All my body follow me. Na so I just be. All my body. Egbe me ya olelegbe. Ekobete. Ekobete. If na me slim like you, your leg slim, your hand slim, you no get nyash. Wetin I dey do with this kind big belle? No, wetin me o dey do with this kind big belle? You don call me baby pig. You don call me baby elephant. No name wey you never call me. No know that say your belle even big pass my own. You go dey use ghetto dey hide down. You no know say one day God go expose you. You no know say one day God go expose you. Dem go catch you. You no get nyash. Na nyash you dey wear. But you dey body shame your own fellow woman. No be juju be that. You go dey body shame your own fellow woman. No be juju be that. See your belle, your hand may rige rige, your hand may rige rige, your leg may rige rige. No nyash. Me, I get nyash. Make I go wear gown. Make una hold on. Make una dey listen to music. Make I go wear gown. Make una see nyash. Make una see say I get woman shape wey e fine. But you come dey call me different different name for this social media. You no dey let me drink water drop cup. You say, "See me o, I be baby elephant o, I be this o, I be that o." You come dey use ghetto. Wetin fake life go do so many of una for this social media? Wetin fake life go do so many of una for this social media? Wetin dey una body, una go dey use ghetto dey pack am, dey hide am, dey try to dey suffocate una sef, make una take shame, body shame another person. Make una for use am see take body shame another person. Eko Bete, Audio Hotel. Audio Hotel. Why una life be like this? Audio Hotel. Why una life be like this, eh? Audio Hotel. So na your belle be this, Atu Arekia. Audio Hotel. Eh? Never, dear God. I repeat, never, dear God. The Titanic boat, the owner said, not even God can sink this boat. You understand wetin I dey talk so, my lovely people? Make I go wear gown, make I for show na my body o. I get nyash, I get hip. I no dey wear nyash like Eko Bete. I no dey wear nyash like Eko Bete. Everything God give me, face o, fine color o, fine body o, but she go come out, come dey give me different friend name because she dey fit enter social media 24 hours, dey rant, dey insult people, dey body shame e fellow woman. Wey you know say you yourself, your belle even big pass my own. See my belle for the down. I no bleach my belle o. I no bleach my body o. Na my natural color na be this. I no be like you wey dey use organic. You don use organic take spoil your body finish. All your body na 27 color. I no be like you. If you no see filter, you no go fit do video. I no be like you. You dey body shame person wey you know say your own e dey your body. No be juju be that. Who get this big belle? How many months pregnancy, Eko Bete? How many months pregnancy? You dey body shame me ever since. How many months? You no fit hide am again. You see your fake life wey you dey live for social media. Na so God go take dey expose you. Na so God go take dey expose you. People wey watch all the video wey take dey body shame me, take dey talk say, yeah, if una see the video, una go know wetin I dey talk. Because una no see any of those video, so no need if una no understand. The people wey understand, understand that. You go dey say baby piggy, yeah, what be, baby elephant, honey, that one just dey fat for there. No knowing that say you even fat pass me, you get uwo rige rige, uwo we rige rige. You no even get woman shape. Wey dem still dey talk say woman shape. Egwe we. Eko wa kwaji. Okay, me, I'm not a mother. Me, I'm not a mother. Now she dey use fake account dey write here. So me, I'm not a mother. Pretty. I bet write again. Me, I know whether you be better person. Make I throw you out of here. Me, am I not a mother when she was body shaming me? Me, am I not a mother? Me, I dey ask you. I no be mother. Numeto gbue. When she dey body shame me for a platform, why you no go there, go talk, say, why you dey body shame Esther? Esther na mother o. Why you no go there? Make I go wear. down, make I show una my yansh. I no dey wear yansh. I no use anything. See, I get yansh. I get yansh. You see my yansh? I get yansh, I get everything. See me now. See me. Go dey body shame me. See me and your own, which one big pass? Me and your own, which one big pass? Mrs. Esther Omogiade, aka Mama Gold One of Juice Box, Ijeloge. Mrs. Esther Omogiade, I want to know one of the comedy. Esther Talk Show fans, TVs and lovers. Hello. Jerry Wild TV. I wait up for my bro. Daddy Jerry Omogiade, aka Papa Purity One of the Universe. Ẹ̀fẹ̀ lọ gbé sọ yìí. Esther Talk Show Fans TV. Esther Talk Show. Ese, ese, abi wetin dem dey call you? The lie wey you dey lie so, say maybe dem give you money, say if Esther dey live, make you come go dey defend that Tuariekia. I tell you, eh? Me, I no swear for you, eh? Wetin you dey do, dey collect money take dey destroy other people. Na so dem still do am to you. This life, eh? Anything wey anybody dey do, na this life na im for dey receive am o. Na this life, because you know say wetin I dey talk for here na true. Na I dey talk, I no sabi lie. That is why my fans wey dey follow me, they love me so much. They know say I no sabi lie, I no sabi do saga, I no sabi, I be no calling for all these things. But Atu Arekia, AKA Audio Hotel, Shine Your Shine Hotel, she too dey lie. She bully me for this social media, eh? She say na so I fat o, na so I be baby elephant o, na so when you come dey use fake account dey comment here. I no know whether na she dey be the fake account o, or na the people wey he send, make dem come. Me, I no care, because I don too tey for this social media, so I know how e dey work. So e like make you comment, e no concern me. I dey try to remove you and your comment. I never remove you. So you say you no dey this social media, I say, wey Monica dey body shame me, wey dey body shame me for this social media, say that one you dey fat for there, that one don fat. Eh? Eh? You know, who be this one? Wetin this one write? He say, "Esther, see belle." Me and Atuari belle, which one big pass? Wey be like 7 months belle. Abeg, make I remove all Atuari fake account. Make I remove all of them. Una no worry. We go do this show today. Atuari come dey use girdle to tell herself say she slim pass me o. She come dey use girdle. I no know. God wan punish am that day. God wan punish am that day. God wan punish am that the thing don dey work now. Me no be mother, Pretty. Thank you, God bless you. Pretty, na she first start to be mother, no be juju full her belle. God bless you when you answer her. Me no be mother. If to say no be wetin happen to my enemy, I for be mother of four children. Mother of four, na I for be. But thank God, thank God, na two na I get. Mother of two children. No be mother, no be belle. No be belle. Me no born pikin. She no know say I be mother when she come dey body shame me. If she come with her fake account, una no worry. Facebook don do am so easy. Monica dey body shame everybody for this social media. Na so e go talk o, if you see who slim, go say e slim, na hungry dey beat am. If you see who get big belle, go say, e go dey give the different different name. Because of say you no get time, you no be saga person, you no be person wey like wahala, you just dey ignore am. E go carry your picture, e go go put elephant for your head, e go say na you. You go dey open your mouth dey talk for inside the elephant. So you, when you write this thing for here, S-A-L, wa sungungu. Oko eni ya pay when do ya atoge. When ya pay when we do ya atoge now. Make you take dey lie for another person. Wetin you do? Wetin you do person, so person go still do am to you. Arerigo normal normal ya gboa. Eri okin ya jenu. Since you say you no dey this social media, you travel. Since you say you no dey this social media, you travel. Wetin Atuari use my eye? You go go carry pig. You go go put my head on top of the pig. The pig go dey talk like this. You go dey talk like. You think say all those things go drive me enter house? E no go drive me. The number one bully for this social media na be Atuari Kia. So wetin you dey write here? People wey know wetin I dey talk, no, I no dey live fake life. So make we listen to her dey cry for 2 hours today. Ovie, Ovie, Aweveva, na because of rest of mind, na because of say I be mama, na because of say, okay, me no be mama, no be rest of mind. Even your belle even big pass my own. Normally, as you sleep for hand and leg, you no get nyash. You no suppose to carry this kind big belle if no be swear, according to people wey Bonny Amugbe or wey your echo. See my own belle, na e follow my body. You see my belle, e follow my body. Bonny Amugbe, if me, I no get nyash. You get tiny hand and leg, no nyash. You can't get this kind belle. That one, Bonny Akele Mugbe, not Atuari. Ebony Amugbu Egele no. See wetin this person write for here. He say na she first be mother, no be juju full her belle. Yes. Una dey deceive una self o. Una dey deceive una self. This social media, anything wey dem do me now, I do the back. As I see her belle today, I say, "This woman, if e fit hide this belle for this long, before God come expose am, come bring am come outside." My people, come dey body shame me. Me wey even better pass am, I get belle. That is, I get belle. No be, e no big reach this our own. I get belle. I get hips. I be full woman. You dey hear me? Mona come hear her dey complain o, dey lament o. She forget say when she dey do people, you no know say na turn by turn. E no know say na turn by turn o. If Atuarie Kia fit hide this belle, una know how many things wey dey hide. E fit hide down. If you wan come live video, go use something tie the belle. E go dey suffocate for there. E go dey body shame other people. No know that say even her own worse still. Her own worse still. Ọdụata, ọdụaje unu bene, eko. Dey use fake account come take dey comment nonsense here. Wa gbe wọn to gbuwa nu wa bully. Wa sun wo. Wọn to gbuwa nu wa bully o, bully oga gbuwa o, bully oga gbuwa. Wọn to gbuwa nu wa bully. Wa do dame also. Wa do dame also go me like gbe o. Can you imagine? Anything wey anybody sow for this life, na you go reap. Wetin dey your body, you dey use am take dey bully another person. No be juju be that, my people. Wey you know say you are not 100% okay, but you will feel free to come and bully your fellow woman. Hello, my people. Good morning. Who is first to comment? Many people dey call. Because I am Mommy Monica. I always say, Baby Zella. Buy my sellotape. Maybe today if I go city, I'll go buy sellotape. Maybe come. Mo na listen o. Confession like gbegel we na bully manike o my we o segbo segbe no. The time wey you dey bully other people, dey put pig for their neck, dey put pig for their head. You no know say go reach your turn. Go mo lawegbe. Wa sun hungun. Please, guys, put love and like. Una know wetin the time wey I dey talk now. When she go come put pig for my body, you go come put say my enemy na pig. You wey you be pig, you no get shape, nothing, nothing. Na nyash you dey wear. You go come dey bully person wey even better pass you, wey even get nyash, get everything. Osalobua ma make a mistake if egbe me I. Osalobua, egbe no Osalobua ariye me. Ose no Osalobua ariye me. Omu me la webo for free. Ma pay go ya la webo. We no do ju we gbasha wo ya pay ni ma don do a body shame me. Who no know wetin happen? E come dey comment nonsense here. Ogun agbu e. Okian ogun hian ogun hian agbu e. Okian sunhun wo. If you no know wetin happen, you come dey comment nonsense. Say won hian to gbu e. Won hian to gbu e. Wa so won hian to gbu e. Wa because they no ya bully me with social media now. Unless the people wey hear reach am, they know say, "Ah, Esther, you try. You really patient, and now you come answer am." See wetin they use fake account take dey write. We ku we be koloso ime una hide the. No be juju be that. No be juju be that. No be juju. Victoria Rejoice. Wa gbe o. How you doing? Hey, big belle no be sickness. Big belle na night food. Big belle na over relax. Big belle na how God take create you. Big belle na your body. But one thing be say, Atuari, so you know say big belle no be sickness. Big belle na how you take relax, say you dey live well. Big belle na as so you know that one, but you come dey body shame other women. More listen to Atuari confession. You see una life. Emi no read that buwa. Oh, wa ya ki o ma. Because you born, na im make am. Or na because you Atuari kia mi no born, mi no born. Me ma bia. We we me relax so we vege ni. Also we na bully me. Iye we relax se we vege na. U ye we live audio life. Iye we relax se we vege ni. Ina we ye we relax se we vege na. Atuari kia go use my enemy turn to pig. He come put my face on top of pig. He come dey, the pig come dey do like, he come dey body shame me. He come dey body shame. Not even knowing that say he own belle big pass my own, but she dey gather and dey either dey go. Oga pa lo emule ehian. Ome wo salopua o fan ekoa. Eh? Eko bete. You dey enjoy Eko yourself. bete. You never know where your life dey go wiriri wiriri progress. So you know say na progress I dey progress. I relax that time. Now you come dey body shame me. Hey, hey. Mo na listen to Atuari Ekia o. Can you Okay, imagine? You no dey see anything wey you want for people hand wey you no get am. That thing sometimes E dey make person over relax. You go get gidigidi. First and foremost, good morning, everyone. This is your girl, Monica Lobo. So, Arthur Ariekia, you know all these things. Say me, I over relax. Everything wey I dey find, God don give me. God help me. Na I make I come get body, and I still be mother. I be wife. You know all those things. Why you come dey body shame me, Eko Bete? Why you come dey body shame me? You know all those things. Why you come dey body shame me, Eko Bete? Me, I dey ask you. Your own, na no be you just come out show your body like that. You go dey use filter, dey use wetin dey call am, waist belt, dey use everything, dey hide your belle. Na God na expose you. Why you come dey body shame me that time? Why? You know say I relax, I better pass you. I don get everything, na make me relax. So na now, now you come see say dem don catch you, say you be Eko Bete. Dem come carry you come outside. Na now you come dey talk. That is why I dey talk. So who no know my story, no talk put for this matter, because wetin I dey talk na true. Good afternoon. Thank you, my sister. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you. Eko Bete no be sick. Hey. Eko Bete na night food. Eko Bete no be sickness o. Hey o, Salopua. Thank you, my people. Mona pull up a like o. Hey o. Over relax. Eko Bete mean say you don No be everybody wey dey body shame you, dey laugh you, no be better reach your slippers o. No be reach you o. Na the kind life wey you dey live wey make you relax, na you dey jealous. E be like say na now, na according to her, na now she come relax, because she never feel relax, because everything na audio. You understand? Because me, I relax, everything dey okay. I no get wetin dey stress me. My husband on point, my children on point. My life is so okay, then I relax. Even if I drink water, my body go come out. You understand? But my body still get shape. My body still get shape. I get nyash. I get nyash. I get breast. All my body follow each other. E no be like you na to Ariekia, you no get nyash, na nyash you dey wear. You no get nyash. You uwo borigerige, uwo werigerige, onisaro, ekona do ye bete. Ebo ni kini, ebo ni amugbu e, ema ya nu e bully. Ebo wey you were koni, because if you can see my own, that is why I go wear this gown. Wey my shape go for come outside, make I show na my body again. See am, see my belle, e follow my own. See, una see nyash, una see the figure A shape, una see am. See, na my nyash be this, I no wear cloth. Una see am, una see the way I be. Small belle now, I get, see how to are you. With all this big nyash and this hip wey I get, you understand? But she come dey body shame me. She dey body shame me say I no good, I no do this one. But make una see her own now. Obo yerigerige, ogwe yerigerige, onisaero, eko ye bete. Eh? Ebo ni amugbu e no, my lady. Ebo ni amugbu e no. Mean so many good things, but if your own na sickness, please go You understand? Take care of it. But most Monica time, no get nyash, she no get. But she come dey body shame who me. dey drink beer, Eh? Can you imagine? who get obeko, e get some kind one wey Benin people dey call. So you dey tell us now say you dey drink beer. Small pikin dem go get kumpu, their belle go just make piororo like this. So because dem don born, If e reach una turn, una go get story take back am. If e dey another person body, una go dey lie. Why una life be like this? Once na gbugbo na jeweri ana. And when I start, I never eat. You know, so Can you imagine? Night, I come eat my pounded yam. I will eat rice. In short, I go eat cookies, eat chocolate join am. So this is what you now get. In as much as I first get belle, I first get that body, okay? But another thing with it is that please make sure the big belle wey you get, okay, that stretch mark no vulo vulo am. I know say stretch mark na still Na since the people wey be say e get stretch mark for belle, na e wan still use style still bully. So mona dey listen. Some people dey like me, one stretch mark no dey my belle. Some people dey, even if na one pikin dey born, stretch mark go come, no be their fault. Na their body system na dey cause am. You don fit body shame people wey e belle no big reach your own. Now, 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 see, be say dem don carry you come outside now, go bet everybody don see all wetin you dey hide. Now, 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 so far make e no get stretch mark. Stretch mark na just natural. If you get luck, you get belle. If you get luck, you get belle, you no go get stretch mark. If you no still get luck, you still come, e nothing spoil. Because children water. Anything wey come after giving birth, e water. Just thank God, my sister. Just thank God. When dem dey talk say dem dey sell stretch mark cream, all this thing, na lie. I no dey see stretch mark cream. E no dey work anything. Just suffer, love yourself, carry yourself the way e be. You understand so? Because if na pikin make stretch mark enter your belle, is the best thing ever. In short, slay your stretch mark with pride. Slay your stretch mark. You understand? Anyhow wey you find yourself, love yourself, carry yourself, tell yourself you are the most beautiful. You are the most important. Okay? Don't let anybody body shame you. When you were pregnant, your belly will still stretch. Yes, your belly will still stretch and might have stretch mark or after delivery. Yes, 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 my sister. Mo listen to Eko Bete. Mo na share the video, my people. Some people get am, some people no get am. Can you imagine? Oh, Eko Bete dey explain to us. We no wan hear Eko Bete. We no wan hear. We no wan hear, oh, Eko Bete. The amwebe shape, no nyash, no shape. Eko Bete, no nyash, no shape. So if you know say stretch mark dey worry you, make you dey rub 24 hours. Yes, na e too dey bully people, e too dey bully people. Nothing wey no do me o, nothing wey no do me, nothing wey Eko Bete no do me o. Me wey get fine shape, fine body. 1 year, you see different. Wow, oh, wow. Okay. Can you imagine? See your belle. See your belle. Stretch mark no know whether e dey work. Yeah, but the one wey I know say e dey work well well na oyoyo. Please, guys, share the video for me. Put love and like. No rub am 3 months. Can you imagine? Result. Atu Areka go just dey bully people. Meanwhile, your belle na worst. Please, guys, share the video for me. Amazing people, and make sure that you get big belle, eh? You no get sickness. Make yourself healthy. Say na just food you dey eat. Everybody no be the same. God no create everybody to be. E don reach your turn now. You wan come preach am. E don reach your turn now. Preach it. Preach it. The CEO of bully. Preach it. We are hearing you. Food without that challenge. Hey, Atu Areka. Thank God. Angela Uwosudo. E reach your turn now. You dey tell people make dem no be ashamed of their big belle. You forget the way you dey body shame people wey get big belle. Me, I am one of it. The way you take body shame me, you go carry pig, you go put my head on top of pig o. He say na so my big belle o, na so I resemble pig o. Na so, Atu Arekia, wetin you come resemble now? Maybe today. No, Atu Arekia, wetin you resemble now? You resemble, wetin they call that thing wey something dey cover? I don forget am. Egui. You come resemble egui. Atu Arekia, you resemble egui. Atu Arekia, you resemble egui o. Atu Arekia resemble egui because na egui na dey get this kind your shape. Egui. You know say egui, eh? E go get tiny leg. E go get tiny hand. E no get nyash. E no get anything. Egui, Atu Arekia, you resemble egui. Wetin they call egui for English? Abeg, una write am, don't forget. Wetin they call egui for English? Now you come resemble. You say me resemble pig. Later you say I resemble baby elephant. Anything wey I like, I come resemble. But you now, you resemble egui, egui with this your belle, with this your belle wey they come put ni amwe bogbe ko bete. You come resemble egui. You see? Wetin dey your body? Now you take dey body shame your fellow woman. start my own. But right now, Octopus. Monica, me resemble pig, you go resemble octopus. Somebody put the picture for here. Octopus get tiny leg, e get tiny hand. Monica, you go resemble octopus. Thank you for writing it here. You go resemble octopus, abi? See your belle, see your hand tiny, see your leg tiny. You no even get shape, you no get nyash. You understand? You no get all those things. You go resemble octopus. Me resemble pig as you talk. No be say I get shape of pig o. More na say the people wey dem dey talk say get pig shape, dem go fat from up. Dem no go get nyash, their leg go come make rige rige like you. Na that one, but anyone wey you talk, but people wey dey look me, dem know say see me, I get figure eight. More na see me, I get figure eight. I no resemble pig o. I no resemble am o. I no even resemble elephant. I no even resemble elephant o. This social media madness people. Na wow. Ewo, efe wa la wegbe, meme wa la wegbe. Can you imagine? Hey. So now you know say big belle na night food. Person relax. Mona pull up her like now. Make Facebook for recommend this video. I beg my lovely people. Wetin dey cause it? Wetin dem dey do? Fufu concern me. Wetin dey cause fufu? Abeg, wetin be that song again? Ije. TikTok, you need to hear exercise. Jesus. Belle no be sickness. Jesus. Atuari kia. Your audio live too many, eh? Audio. Audio too much. Your own too much. Hey, sometimes we even sexy person. Make I stand up again. I dey come make I stand up again. For life. My husband, my wife. Look at whether I resemble octopus abi wetin dey call am. See am. I resemble pig. I'm aware. I resemble pig. I resemble this thing. Mona tell me o. Now, doctor for life. See me on my body. Good E get shape. You be travel. E get shape o. All my body be get shape o. All my body be get shape o. I miss you. E be get shape o. All my body be get shape o. Atuari eke wey no get shape, e come dey body shame me. You are there. Wa gbe o. Ama egbo na wa so. Wa so. Wa do I explain it? All my body. Eh? All my body. You wan go take work? Wa gbe o. Hey. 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 My people, I too na don say and I don dey cry, but if e dey beat person, if e dey saga person, oh, my people, mona pull over like na, please, my lovely people. People wey dey follow am that time, you think say na if you put my eye on top of pig o, anything wey like you put my head, e no go say make I stop to dey come live video. E no go stop me o, Atuari Kia. Your echo better wey you dey hide, e don fall outside social media. Then you kukuma come carry am come outside. My belle and your own, which one? My belle and your own, which one ni? Atuari Kia. Which one, my belle and your own? You say I say your belle even big pass my own. You be octopus. You be octopus. Eh? You go dey body shame the people wey better pass you. If I no mass away, or we go. If I no one mass away, please guys share the video, pull over like for me. If I no mass away, or we go, or we review the social media now, or we move boto wa onu muya boto nu ya climb. This is my See your life. House. The Villa Popular. You see your life. You see your life. I will eat rice. In short, I go eat cookies. I go eat cookies. So na only you want dey eat. The people wey you dey body shame, they no dey eat. As much as I fit get. The people wey you dey body shame, they no dey eat. Na only you want dey eat. No dey Another thing with it is that No dey gbu make sure the big belle wey you get, okay, that stretch mark. No vulo vulo am. I know say French man na still this thing o. Vulo vulo am. Na nature. Some people get am, some people no get am. Vulo vulo am. Please make sure that you are always rubbing where stretch mark for do you for belle. Some people get am because dem born. You can see my own. I don't have it. I have three children. Stretch mark, e no dey worry my body. Can you imagine? Even no rugwe gbe where ya agi ọma, no be juju be that. So if you know say stretch mark dey worry you, wetin dey your own body? You dey use am dey laugh another person. Oyoyo, eh? No be juju be that. Shea butter, that one wey dem dey sell, correct one. Just dey rub am put for the place. Rub am put for the place. Maybe no be juju be that, my people. If you go bed in the evening, rub am. When Ruasa Roy too. You see different. When Ruasa Roy too. Okay. Wà gbẹ wà sùn. Some people still dey buy cream. Say na for. Una know wetin she still go do again? E go carry my car wey my husband buy for me, this Jeep so, this correct Jeep wey be say no be social media donate the money give my husband take buy am. Na he hard earn money, na he collect for bank take pay this car cash. Monica go carry the car, say me I dey talk say my husband go buy me car. My husband buy me car. Do where is down. Wo gbasha worry no ya ya so a business in a collapse. Wo beg give a social media ya pay a debt in nore Ambrose Suru. Osaloba ma ju win me very oni di wa asusele lo pia. Fine, if man no get, if I get, I still support am. But no be when he get, when he know say I no get and I need this thing, he no go buy am for me say because say I wan support the man. That one no say make I no support am. That one no say make I no support am. If he wan do anything, he get project wey he dey do. If I still get, I go still add join am because he dey give me, me go still give am. Give me, I give you. Na everybody be like you wey be say, according to you, the fake life wey you dey live for social media, everything na you get am, na Monica get am, na my social media money. No, you no dey talk say na you and Ambrose get am. You no dey like talk say na you and Ambrose get am. As Ambrose don help you four people page reach, make you only you want for dey social media. As Ambrose don bully people reach for this social media, dey report people page dey go. Make you for dey social media, make you for dey carry all the viewer. You no see all those one wey Ambrose do for you o. Na only you want. Na you dey work dey sup. We wa suse wu, sun wu. That Ambrose ma me yo bono jenu we. Ohi me wa me yo bono je me. One. He say me I be like Lolekia wey dey talk say my husband buy for me. When my husband buy me car for birthday, I no go talk am. Una know say me I no dey live fake life. If I just still get, as he just still surprise me. He wa be surprise eh. Me and my husband relationship now, you buy for me, I buy for you. You no be lazy man, just still go work now. Why I no quick come out since morning? I wan still spend time, make e first go work first before I enter live video. Because e dey as throughout almost 2 weeks now. Na today e start work. I make sure say e don bath, e don eat, I don prepare e food wey dey carry go work. I don prepare the one wey e wan eat for house. E don eat. E don put food for inside e bag wey e wan carry go work. E suffer drive comot, dey go work. Now I come sit down, come do my own. Now I come sit down, come do my own. Do we gi zuhun dama na iwe bega ne uri mie. You see this my car so, this my Nissan Jeep, eh? I value am pass that your baby Vela. Me, oma ne yo eso ke me hin. Onyo si amu me wogere. Onyo si ibe live out your life. Ibe gwa to oge. Make I tell you na to arekia. My husband buy for me. The house wey my husband dey build for Ugbo now, wey we almost don finish now. When my husband dey go, I still supported him with money. Me, I hear when it already go ni me, na so relationship take dey. Na so relationship take dey work. No be your, you don use your husband finish. You come dey give all the glory to yourself. Who does that? Why go make pele po nyawa unwe? Who does that? Must everybody be like you? Na you dey be like people dey go, you no dey be yourself. Na you dey do be like people dey go, you no dey be yourself. As you see that my jeep, as so I say na button now take dey open, na everything na new, na e dey inside. I value am pass anything. Anything wey you like make you talk. Anything wey you like make you talk. You hear me? Anything wey you like make you talk. E no easy. If e easy, your own husband for still buy you car before the whole community gather money for you. Today you go say community na buy for me o. Next tomorrow you go say na you buy am by yourself. You dey lie, you still dey use style style dey open your nyash. I will advise you, my fans and my followers, my lover, be contented with what you have and appreciate anything wey your husband give you. Me, I always love it when man buy for me. That one no say make I no still support am wey get any investment wey e wan do or any achievement wey e wan achieve or whatever wey me no go support. I go still support am if I get. Wetin I dey do? Oboma gbime me winner me ozo. Wegime wa wa ni amuria. Wegime na amozu. Wa de ye kwa. Ge on eme. He go screenshot my motor. My husband buy. My husband buy for me, yes. Ugweru awe last year, we mana, we me ni majigo ya we last year. That mama do ya go, ya bule, ma we ya tie, na so we do this, na so we do that one. Because you wan use everything chop. And I make how you dey fool yourself for media. Everybody no be like you. Everybody no be like you. Many people dey wey acquire the one wey big and better than that your own. Dem no use am take make noise for social media, come dey use am dey stress, dey find who dem wan use am do competition. You yourself know say me and my husband, you know say we try pass you, but we no get that lousy man use am take create scene, use am come take dey do, come take dey try to do competition. You know na, for the cyberspace, for the Edo cyberspace, you know who better pass you inside, but you will not accept. You will not accept. Hello? Hello? Ah, mozuo na yi. Ah, mozuo na yi. Wa sun we kaka gbera gbijuwe. I don't know whether una understand me. The neni block idiot. Na be na ya mwe pisho ko you we. Wa mo ko na ladia bana. Odo aso wa goe. Wa mo ko na ladia bana odo aso owe. Omunye ladia inye o. E inye o. Thank you for the star. Emani Buro no achieve so many things. But dem no come dey shout for live video. Re, uta we, Esther, ma wanyo wo bie na o, wo anyo la we gbe megwa won, ame igwe, my people, make I show una. Person wey dey talk, mo na your hold on, make I show una, make I show una something, mo na your hold on, wait for me o. Dem wa no wanyo say, atu are kia be social media na. Megwa won, una know na. Megwa won, wa enia. Mo na your hold on, mo na your hold on. Dey come, make I show una something. So, my, Make I just show una something. Mo na your hold on. Make I show una. Make una your hold on. Make I show una. Atu Arekia. The time wey e take drink, e come dey piss for body. I wan tell you, this social media, people wey low pass, wey no get anything, and dem dey make the loudest noise. They just dey shout, just dey create scene, just dey find person wey dem wan do competition. You know say wetin you never get before, wetin you never dream, wetin your life. Then if you by mistake get am, you go come dey. Me, I no believe o say e get am. You understand? So my people, mo na wait to make I show una this. Make I show una o. Mo na your wait. I wan break something. Mo na your hold on for me. Mo na just hold on for me o. Now with proof, this time, I can ya agbelu wa wegena. With proof, mo na your hold on. Mo na let me share this one. This one na the real drunkard. Who be this one? My friend wa go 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 na you dance for me. My friend wa go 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 na you sing for me. My friend wa go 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 na you dance for me. Na this one that dem dey call real Odayan Diku. Na this one, una don ever see me say I can't drink, I can't dey fall like this? Una don ever see me as I just fine reach after cooking for my husband, preparing my husband, make e go work? No, me I dey ask una. That is a drunkard. Who is that? It's Monica. This one no be say dem forge the video. This one no be say na Atu Arekia na im best friend, 10-year relationship. Na im record that put on her. So na this one that dey, na Monica na be true definition of Odayan. So you can't give me the name wey no be my own. No kun gbo ma ni no ti eni nu sun hu wu. Wa gbe o, wa tu wu. Na this one na be Odayan. Thank you so much. Esther, I beg you, fine, Joe. Thank you so much. Thank you for the star. Thank you. Na this one na be true definition. Ema ni me go be social media, na yen gun. Ema ni me go, no sa ba kele blessing, eh. They no dey talk because you no come dey intimidate other people. Make you come dey talk say they no dey try. Meanwhile, they dey try on their own. Everybody get it time. You come dey use your own, dey suffocate people. Dey use your own, dey lie, dey show fake life, audio life. If na anybody don go show the hotel wey no be their own for this social media, now let am rest. Who go agbe o? I talk all the live video presenters, all of una, make una stay away from me because una no get better thing to offer. Una no reach my level. Make una stay away from me. Make una group dey one side. Make una no worry. E remain me and my fans and my God, because na my God, it has always been God all the way. It will still be God because my man oh have a social media. E ma take yeke. I'm always a go-getter. I'm always a go-getter. I'm always a go-getter for this social media. Una know say I no dey play. Na that one I make una dey vex for me. Una know say I know wetin I dey do. I no dey let one thing happen to me two times. I no dey let one thing happen to me three times. Like Ikwe, I am a go-getter. I do what make me happy. I do what make other people happy. I want everybody to be happy. But if I see say you say no, you no want make you see me happy, you want spoil my business, make you take grow, I go put you where you belong to. That's me for you. Easy. Wa gbe o. Ena ye do mi so. What be this one? Obodo na ye kasa mi. My second wife, oh, kaka na ye kasa mi. My third wife, oh, obodo na ye kasa mi. My obodo na ye kasa mi. Kaka wa ye do mi so. My first wife, oh, obodo na ye kasa mi. My second wife, oh, kaka na ye kasa mi. What be this one? This one is true. This is the true definition of ogogoro. As me just be gallant so. As I come take drink, Saga King, thank you so much. As I come take drink now, when I dey talk true, me, I no get person wey go go call enter Atuari o, wey dey live fake life, so come go dey expose. I no dey live all those kind life. I like the way I take build myself for social media. Any love wey I get, anything wey I get for fans, I know say na genuine. I no get one person wey I come go dey talk, abeg, come call inside, come go insult am. No, e don tey wey una dey do am for this social media. Me, Megu Waroni. Do you know how much wey my husband take build house last year? Do you, when you go no here? Oh, here do oh wa cash. Here ya gegene. Wa oh wa. Do you know how much his ticket to go Nigeria? Do you know how much, when you go there, ya his mate last year, 4,000 naira. Do you know how many block na ya we decking? Do you know how many block na ya bo wafo? Na ya we, in short, uzuo. E fake life for ogbuwe. E ma ni lo ye ti apo bon lele we ya ni ve da ve sun life. Ya ve da sun life ni ma yo po mi go. We Monica. We ka e me ve social media we e ma wu we ma e level. Let's be sincere. What we not drag me with social media? Na iwu gwa me here. Wow. Abi pieka ni that's one. Gbanya eti aru lele lugwa. Me, I can never go so low. Owa ni mebe ye gwi mebe mase. It will go low. If they want make peace reign, make they stop their fake life. Abe mi gba to igbe. Since they say they no want make peace reign, then they live fake life. Me, I no fit. Dey your dey, me, I dey my dey. If you saga me, I saga you. Anything wey you do me, anything like wey you like, I go come debunk am. I go come debunk am. You see as I take debunk that useless person wey call just now say him mama drink. I debunk am say, see drunk am, na Monica be drunk am. Even you, you drunk. That is why you fit call woman wey dey her husband house dey do him business. Na my business now dey do so for Facebook. Na my business, na my page. Now I dey yes so. Yes, you say make e come call. Wetin that one come me for inside? Me, I dey ask you. Wetin that one come me inside? Wa too. I want try check my phone. Make I show una the project for Nigeria. Make I show una. Make e show you. Wow, oh, wow. My husband project. I want, because I remember say I video am. Make I show una. The craze. Wow, oh, wow. We gi ma be wa no degi yeke, nu wa degi yeke. Ama gbera gbiri bully e wo ya fefefe. Ne, na ya, a ya report page o ma vi. Wa gbe o. Ugbe wi ugwa mehin. Wow, oh, wow. Wa degi yeke. We bu wa. Fake life for gbelu wa. Have a fake life people. Ya ga wo ma ori en ye o. I give man ya aro bi we ba ni o ma ga wo go. O ga so, please guy, pull up and like. Please guy, pull up and like. Yes, na go better. Fake life CEO. Wow. Yo, ma no ma do a go be live video do a mo mi ya ye social media. O ma ki make e. O ma no make e mo e ya disturb him abi e ya suffocate him. Those are rich people. I'm telling you. You only encourage them how to save all those things. Encourage them. Egbe ki ozuonu wedona. Wow, wow. Oga ama vi odu ekini edona kederi adola jane. Odu I explaining as he dey bully me with my tummy ever since. Wey they come give am woto woto now, e don still change am. Na so e life just be. Wey ni ye la jani na, ye we do avio ni ye woto woto na, my people. Odu o me we no tie. iPhone, I no know how to use iPhone. I dey look for this iPhone 14 Pro Max. E dey hard me well well. I no know how to use. I no know who say make I go buy iPhone 14 Pro Max. Na Samsung, nothing wey I no know for Samsung. My love, I don't want to call your name here. Please come and help me to share this thing. E dey inside this phone. Come and help me to bring all the videos. The one we carry to in Nigeria. It's inside there. I don't know where I keep it. A fake life igbelu wa wa gbon. Why too? Atuarekia, vono nahi. Vono nahi. No, this one na just, wait, make I first look am first. Okay, this one na when they start work, oh. When they start work last year, yeah, oh. Make I show na when they don finish and say, ahem, make I show na muna see am. Wa gbe o, wa o, wa. Be ima mu ye social media. Nina mu edekin yo te lagbon, u te lagbon ti fua. Anywhere you can invest your money, anything you can do with your money, but don't use it to be mocking people, lying, trying to drag people. They, u kon gbe, u wegele degi yeke. Fake life too much. Audio hotel. Audio hotel. Fake life too much. Wa to body. Atuari too get fake life. E too dey lie. She dey always dey bully people to try say people no reach so that make she take feel good of herself. At the end of the day, na so God dey expose am. Dey talk about my car. So this one na the up o, wey dem start to dey do the up, my people. And I go show una when e don finish. Do you know how much wey e enter this house? Atuari kanu sunwugu. Wey nwe euro no lawana. If we wan buy house cash, we no go use am. Na last year na we do this one so. Last year. You see am? So who no come dey put im own for social media na mami emi rokpa. Wa gbe o. Abi ya ni degi yeke benu gbe degi yeke ya po bole luwe. Ready me je na me ma degi yeke. Me ti po bole lo ma no degi yeke. Lai lai o. Because who gbe degi yeke, de tu ma degi yeke. U right o wa o. E ka so gi munu o. De wu ide o ma de o. Wa ki kai ma yo. Wo ki kai ma yo. Nu su wu. Wo ki kai ma yo. You see am say, see the house wey dey the area, all of them na mansion, na Ugbo for GRA be this, all supply winners of Ugbo. My, our area for there na so so hotel, hotel, big big houses. Na e dey there, Atuari kia, nu tu gu, nu su hu gu. Ubego wa no ra area ni ya fe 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 we mansion, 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 mansion. Ogwi mani okpa kan iwe ke we wani sef. Or iwe ke. And ave almost round up eni. E maintenance ahin ilana. Ya mu eke nana. We did that the same year ago. Was it not February abi April ago? We come still go October again. E don finish. Wa gbe o. Wa ti oni. Wa o wa. We beg anybody donate go ni mede we social media na. Omarokpa e donate go mede. Omarokpa e donate me a. Tania. Degi ya e donate mede ibi di ma ijere. Te de go Omarokpa e donate de. Ne fake life igbo e wa gbo begi begi. Wo begi we gbe oke ma ni ke ni ma begi. Normally, o ma nete begi. Or te me right no ya agun am. But when e begi begi, wo iwe do agie ma normal begi. Wo iwe do agie ma normal begi. I wan look for the one wey take finish. If e no dey this one, maybe e go dey this one, or e go dey my husband phone. E even dey my YouTube. Make I go my YouTube. Make I go bring am wey don. E be like say I put am for my YouTube. Make I go check my YouTube. Wa gbe o, Adeyeke, wa Adeyekwa. You no dey this, you know, the channel no dey this phone. Mo na no worry. My husband no let me post am. If not, I for post am. Wa gbe o, wa Adeyekwa. Wa o, wa talo. Eze wa talo, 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 talo. Kiyan kabe ma ni di pepe no vie, no vie okiyan. Na Atuarekia dey comment for here so. Na Atuarekia. I say, how jealousy wan come take kpai you? No be as I dey here so. Can you imagine? Make I your block fake account comot for here. I dey block fake account die. Wa tu wo ayoyo wa. Ole gogoro the CEO. We do anasi we nu we the CEO of Ekobete. Wo we CEO of Ogogoro. When amana mu we rounded ne. Wu summit. Ave mu we ne we mana we na hina. Wo we CEO of Ogogoro. How you dey? Venu ve mwe the CEO of Ekobete na. Wa be ube domo CEO of Ogogoro. Yeah. You need to be carry out the CEO. Because if you no rugwe egbe we ya gbe ma, we ya shebo ne ma. Yeah. As you carry the CEO of Ekobete, you still need to come carry the CEO of Ogogoro. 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 You still need to come carry the CEO of Ogogoro. You hear me? You need to come carry the CEO of Ogogoro. You don't agree now say na you be the CEO of Ekobete. You come still carry the CEO of Ogogoro. You hear me? You come still carry the CEO of Ogogoro. See am now. This person, they don carry another person picture. Who be this one? Beg, eh? You hear me? Ni awe picture na, eh? You hear me? Ni awe picture na, eh? Make I screenshot the picture. I don get the picture now. I don get the picture now. Ogun gbiju e. Ogun ohia gbiju e wa sunhun wo. Ole kain kain. Ugbe ba to arigi kiwe enu enu age negi wo ni am. So far nu wa ya tie bo no ma no ma so wa. What do you expect? Ugbe ba to arigi kiwe enu wa be Facebook ga doctor's woman. Logu gbera gbiju e nu sunhun wo. Nu we ni nu ya call me wo na ni mi ame la wo nu re. Iju e na no da yan na yo na yo bi egbe. Ni me ipesin wo ni o ma itie. Logu gbera gbiju e. Ni me ina gbiju e iju e iwan yan na na yo bi egbe. O na aju beku. Ame ikwi me no wa tota. Iwa we video me. Uwiju e wan yan na yan gbiju e. Wan eri e mata balugwa. E ma ni re social media na ya e ma no te mata. Ya be o ma no be to we. Ya be o ma no be live a fake life. Oni eni me ya like egbi me. Wa gbe o, make I block this almost will comot for my phone. Ogun gbera gbiju e. Umi so de. Umi so de no ogun gbera gbiju e. Wa o wa wa tu. So my lovely people, as Satu Arito say she be the CEO of Ekobete now, nobody go follow her drag am. And also, I use God take beg una. Eh? Na she be the CEO of Ekobete. So she no get the right to body shame anybody again. See my car now. See my car. We come for Nigeria. Now my husband buy this car easy. See am. Easy. See my car now. No be donation money o. No be donation money. Na cash. Wa gbe o, fake life for ogbu e. Wa o wa. See am. You see am. You no even shame. You go carry car wey man wey dey work 8 hours use the working money take buy. You come still carry am see dey rubbish am. Wetin do this kind? This one no better pass Baby Vella. I no like Baby Vella. If not now for buy. I no like am. You make me hate Baby Vella. If I wan even change this my Jeep wey my husband buy for me, this big car, because your choice no be my choice. If I even go carry the Baby Vella come outside now, na so you see come out dey cry. Hey, na my eye for see o. E dey jealous me o. E go carry am o. And why e no go buy another one? Wa gbe o, fake life for ogbu audio hotel. Share your share hotel. Share your share hotel. Wa gbe o. No me do aso be social media na give me rokpa. Wa gbe o. That ma be mu oni ladia banner. Last year, and do you know how much is that? A year now that from Edimoto name. Where you going to sa ume normal? Wa o wa. Wa gbe o. So my lovely people, I no wan make this video too long. We go come back again for another beautiful video. Thanks for watching this video. Please share it. No to bully, no to body shaming. Okay. Meanwhile, wetin dey your body now you come take dey laugh person. No be juju be that. No be juju be that. Wetin dey your body now you come take dey laugh person. Because say no be everybody get strength to come dey live fake life, come dey bring everything, to come dey. No be everybody get power, eh? Some people get power, some people no get. Me, I no go vex for anybody wey no just dey show show. You understand? Wey no dey competition with anybody, wey no dey, you understand? So me, I like those ones. So my lovely people, thank you for watching. Thank you, Saga King, for the star. Thank you, everybody. God bless you. See you guys in my next video.